Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 12 March 2025. Yiántu dase kessúkkun age Arakan Rohingya Salvation Armyr dase Telegramor official channelor mazé dase ekkán statement tuille de dahá zar. Toi statement án dase duniyair mazé zetodilla insánor hókolla ham gorédde community ókkol asé ítaralla, ar zetodilla court hasari asé ínolla, ar dase fura Bormar decítta ókkole yó zani faribólla. Sobut hísafe zattú zendillalla lage zorurotor mazé, endillar mazé estemaló gorí faribólla. Sobut hísafe toi ekkán statement tuille de dahá zar. Toi statement án dase tin page ola, tin sáffa ola óriya. Toi aññí dase onoráre Rohingya zubanor mazé baiththá goríyore dase onoráre buzái dibálla kucíc goijjúm. Toi ebar statementor mazé lekédde, Bismillahir Rahmanir Rahim, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA Army, statement. Toi date óiye de 24 tarík December 2025, aziya ariya leikké de. Toi statement ziyán leikké, yíanot dase serial dase kun nombor eriya. ARSA SPX PRID ST 10/2025. Toi ebar lekédde, ARSA lekédde eriya. Zibá niki Islamore naforot goré, Islamor ducmon eriya, zibár nam AA, toi íbare dase Arakan Army buli hoiyóre dhake. Íbaye dase ziín niki ehón zulum gorér, iínoré dase añára ARSA ye condemn gorír. Aró lekédde, Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, hóde ítara lekédde, hóde zibá niki Islamor ducmon, Islamoré dase fosón nogoré de zibá niki Mog bagi AA asé, ítara dase ehón añárar decítta ókkolóre, Arkanor decítta ókkolóre dase ziín dase insáne insánoré gorí nofaré de endilla zulum ókkol, becá bicí zulum ókkol gorédde iínoré dase añára ki gorír? Condemn gorír. Hóde zibá niki zalem Mog bagi AA asé, ibáye dase endilla gorí zulum gorédde ki, decítta ókkolóre, farailla ókkolóre endilla gorí zulum gorédde ki, házar házar hóde beguná manúic ókkolór, masum céheri manúic ókkolór, civilian area manúic ókkolór dase zindigi hótarar mazé asé. Bicí dangerous, hótarar mazé dase ítara zindigi ehón asé. Arkanor decítta farailla ókkolór. Aró lekédde ki, hóde 2025, 30 tarík November, 12 baze 17 minitot takriban 200 foijjonto Arkanot kessú zagar mazé farare gíriyoré, 200 foijjonto Mog bagi aiyóre dase gíriyoré, manúicoré mara dóra gorá, lutfat gorá, baade manúic ókkol dóri loi giyé goi, ar dase becá bicí lutfat ókkol goijjé gór gór góliyoré, baade dase becá bicí mara dóra ókkol goijjé. Toi éçe beggín gorí baade manúic ókkolóre dóri loi gil goi. Kintu dase kessú maincóre eri di félaiyé, ar kessú manúic mori giyé goi, ar kessú manúic dase beci dase zohmi ola ói giyé goi. Iín saáiyoré hoóde buzá zadde ki, bicí hoité bicí manúic únoré dóri loizaiyóre zulúm goijjé de yían buzá zar. Hoóde tokoriban fara yíanoré gíriyoré de asé 200 foijjonto Mog bagi kessú kessú farar mazé aái gíriyoré 108 zonor uore de asé Ruháingga farailla ókkolóre de asé dóri loigíl goi. 10 zonor uore de asé dóri loigíl de, ere 10 zonor uore de kessú eri di félaiyé, ar 10 zon de asé honó hóbor uddá no far farailla manúic. Baade ar kessúre de asé mani bon gorí rakí diyé, ar dui zon de asé mori giyé goi Ruháingga. Ar tin zon de asé becá becí gáil ói giyé goi, mani ar dhoilla ói giyé goi deriya. Bicí zulúm hoité bicí zulúm gorér. Te aññí de asé onoráre baiththá baiththá gorí hoói dir, bicí lamba goríyoré, esposto goríyoré de asé sóbut sóiyi Ruháingga koumoré zulúm gorédde iínor sóbut de asé. Duniyait de asé añára Ruháingga ziín naki ahol ola báiyain ókkol, elómdar báiyain ókkol asé. Itarálla yó de asé duniyair muúntu ziyán niki aiyér, ICJ kuthót de asé fáisala entezar gorédde báiyain ókkol ziín niki asé, te onorálla yián iíne hodin sóbut eriya. Zalem Mog bagiye zulúm hondilla hondilla gorí gorédde yiánoré de asé dhithelor sáte añárar Arkán Ruháingga Salvation Armye tulí dóijje sóbut. Héndilla dusára nombor page, Arkán Ruháingga Salvation Army, ARSA r Army. Yar baade lekédde ebar, yar baade hoóde 20 Disembor 2025, e macór 20 taríkka ari 4 din agor hotá ya. Kessú hoóde zalem Mog bagi ókkol endilla zulúm gorédde, hoóde Mog bagi ókkole hoódde ki, hoóde tinnó hoóde ziyólottú añárar Mog bagir, mane ziyólottú hoóde dáiyoré giyé goi kodi, ziyólor kodi hoóde tinnó dáiyoré giyé goi, en hoiyóre de asé becá becí Mog bagi ókkol aáiyoré gíri félaiyé zulúm goríbolla. Toi hon hon fara hoité gile Laya, Cokcong, Copyu, Pyusiu, Palipiyeng, baade de asé Yeduen Piyeng, fara iínor mazé de asé Mog bagi aáiyoré gíri maincóre endilla gorí zulúm goijjé dé, hoibór moto címa nái. Bicí lamba tofsiror sáte leikké añárar ARSA r báiyainde. Hoóde fara iínor mazé tinnúa kodi aáiyoré de asé góille bóli hoóiyoré añára ziyólottú añázi giyé goi dé, hoóde dáiye dé, eén hoóiyoré de asé ekkán elzam lagai. Endilla goríyoré maincóre zulúm, sáza, endilla mani mara dóra gorédde, lutmar gorédde, manúic zeén niki dhoror mazé bicí hótarar mazé fori giyé goi. Fara iínor manúic. Toi motolob óiye de endilla zulúm, endilla de asé dhoilla bodhoilla de asé propaganda ókkol, planning ókkol gorí, ziyólottú manúic dái giyé goi, endilla ondilla hoiyóre elzam lagai, manúicoré mara dóra gorá, lutmat gorá, górottu bedohól gorá, endilla zulúm, endilla hótarnak mani manúicoré de asé dhoror mazé raká. Iínor main moksud óiye de Mog bagir mani Ruáingga koumor abadiré de asé dhoror mazé rakón, ar de asé Ruáingga koumoré dhorot mazé, endilla dhoror mazé rakónor main moksud óiye de Ruáingga zuún baki Arkanor mazé asé, uún de asé dhákor decór mazé dáiyoré zoon goi Arkanoré háli gorí di félor, yián óiye de Mog bagir main moksud. Zedún zulúm gorédde asé, iín de asé beggín insaniyotir hélaf. Duniyat ziín niki insaniyotir kanun asé, iínor de asé hélaf. Toi gura fuain, bura manúic, baade de asé biyaraimma manúic, zeto dilla mani komzur manúic ókkol asé, iínoré de asé zulúm gorón, iínoré de asé dhoror mazé rakón, iín óiye de insaniyotor hélaf. Hétolla bóli duniyair mazé zeto dilla de asé insaniyotor de asé ham gorédde community ókkol asé, tuáñra de asé fóri touror uore Mog bagiré iín bon gorábo. Toi arekkán ziyán niki 3 nombor part or mazé page leikké Arkán Rohingya Salvation Army ye. Toi yíanor mazé lekédde ki Arkán Rohingya Salvation Army, ARSA r Army. Toi baade de asé, ete Arkán Rohingya Salvation Army ye ziín niki duniyair mazé Insánor de asé hókolla ham gorédde community ókkol asé. Iínoré de asé añára hoóidde ki, tuáñra de asé fóori touror uore de asé ziín Rohingya community ókkolóre, Rohingyar de asé, Arkanor de asé, public ókkol, civilian ókkolóre de asé, ze zulúm ín de asé Mog bagiye gorér, dhoror mazé házar házar de asé family ókkolóre dhoror mazé raikké, Arkanoré de asé sáriyoré dhákor decór mazé ziín baki asé de iín aái zaibólla mojbur gorí félaiyé. Iínoré de asé, añára de asé muzammot gorír, condemn gorír, ar de asé tuáñra iínoré fóori touror uore de asé bon gorábo. Ói ek nomboror mazé zibá niki zalem Mog bagi e asé, ítara de asé ziín Rohingya public ókkol, farailla ókkol, decóitta ókkol asé, ítara de asé zulúm gorédde iínoré de asé bon gorábo, iín de asé gair insaniyoti ham. Insáne nogoré de endilla karwai goríyoré zulúm gorédde iínoré de asé tuáñra bon goró. Iínoré de asé zulúm Mog bagiye gorédde iínoré bon gorá zouk. Dui nombor, UN insáni hókolla de asé ziín ham gorédde tonzim ókkol asé, ítararé de asé aros gorédde, ARSA. Ziín Mog bagiye zulúm gorédde asé, public ókkolóre, Arkanor decóitta ókkolóre ziín zulúm gorédde asé, iínoré de asé tuáñra ki goró, tahkik goró, tuáñrattú tahkik gorón sa. Toi fóorir touror uore de asé iínoré bon gorón sa. Toi hók, insánor de asé hókolla ham gorédde community ókkol ziín asé, iín ar de asé UN, tuáñra de asé Rohingya community ókkolóre hefazot goró, hefazot gorón sa. Endilla mozulum ziín niki, endilla zalem mozulum ókkolóre zulúm gorédde iínoré de asé international law mutafek action loón sa, iínoré bon gorón sa. Toi eén hoiyóre leikké né, mor bái, eén bicí lamba lamba gorí leikké, aññí de asé onoráre Rohingya zubanor mazé ze baiththá baiththá goríyoré de asé hoidí, toi onorá eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. Arakan Rohingya Salvation Army nisottú lekédde. Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá Arkanor decóitta ókkol ar Rohingya koum ókkolólla Arkanor zobinor mazé mozbutir sáte de asé kayem dayem asé. Aró endilla Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, iínor hefazotolla yó de asé Arakan Rohingya Salvation Army hoóde ibá kayem dayem asé, ham gorér, mehénnot gorér. Añára de asé, duniyait de asé, zeto dóilla insánor hókolla ham gorédde asé, ítara de asé, insániyot de asé, añára hoiyí de iín mutafek ham gorí zaibó de yiánor mazé de asé añára entezar gorír, acá gorír de. Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, PRID department zibá asé, íbar torfóttu de asé boyan yián de asé. Toi ar de asé mor Rohingya zati ókkol, yiántu hoddin ódde kessú maiyafuainde de asé Kuranor de hádisor ulla ulla hotá ókkol hoóiyoré de asé, Yurop, Amerika foóñiccé de iíne de asé, hoói hoóiyoré duniyar muúntu de asé, TikTokor mazé, Facebookor mazé, bidiyur sáte live aiyóre de asé, hoódde onorá fúnor. Iínor mazé de asé añárár boóut alem ókkolé foto faiyé de, dhoilla bodhoilla juab ókkoló sóiyi de, onorá dekír, fúnir. Toi yiánor mazé aññí onoráre baiththá gorí hotá hoiyúm de, mor Rohingya zati ókkol, onoráre zedin óite Yohúdi Nosára ókkolé añára Rohingya koum ókkolóre de asé Yurop, Amerika de asé féri loizar, féri beggín der, féri gór der, féri de asé mace mace beton der, beggín féri der Yurupor mazé loizai. Toi yíanor mazé de asé zedin óite loizar, édin óite onoráre ekkán hotá hoilam. Ó mor Rohingya zati ókkol, tuáñra aziya nodekódde, tuáñrár hon hálot óibo de, tuáñra Rohingya, Sunni, Hanifi Musolman, tuáñráre hondilla banai félaibó de, yián de asé bicí lamba lamba goríyore onoráre abas di diyóre hoilam. Yohúdi Nasára zibá niki Allar ducmon, Islamor ducmon zibá niki asé, ibáye ze honókkan ham goríbo de, muúntu 100 bosór baade faida óibo, faida ódde óite gile, ham yíanoré ítara zedún thiañ lagók, zedún mehénnot gorá forok, ítara gorí za. Yián de asé duniyar hár akol ola maincé zane de hotá. Yohudi Nasaraye goré de iínoré. Toi yíanor mazé tuáñrare hoilam, ó mor Ruáingga zati, tuáñra zor, kemottu zor, oinno oinno zagattú zor, feri loizar hísafe. Toi ítarar faida óiye de Ruáingga zati ibáre Yohudi Nasarar mazé golai felai faribólla, Yohudi Nasara banai faribólla buli sirif faida yíanoré báfiyoré ítara gorédde, yían de asé yar age onoráre hoilam. Muúntu yían óile 100 bosór baade hámaka Ruáingga zati ibáre añára ainní de únoré, ítarar nosol ke nosolottú añára ki gorí faijjúm? Añára Yohudi banai faijjúm. Musolmanottú de asé bedohól goríyoré niyala felai kafer banai faijjúm. Yían de asé ítarar moksud, aññí onoráre yar age hoilam. Te e zagar mazé aijjó nosol Ruáingga zat de asé, Yurupor mazé aijjó za cúru. Aijjó de asé ho bosór óiye de, 8, 10 bosór, 15 bosór ódde. Aijjó 100 bosór no za. Toi yá zibá giyé nosol, nosol íbattú areggúa zibá uiththé, íba óite cúru ói giyé yó. Ziín de asé Yohudi Nasara ókkolor dó aziya Kuran edde hádisor uldha boyan dite duniyar muúntu dhorar. Ziín de asé endilla Yurup Amerikar mazé ítara hákiki orijinal eriyar musolman ói baade ítara honódin zibonor mazé endilla hotá no hoó. Aziya Ruáinggar nosolottú Yurup Amerikar zaimottu cúru gorí di felaiyé. Forda gorá, hejab pindá, nekab pindá, burha pindá, iín de asé nizor issá, iín hoóde hoçé Kuranot de, hoçé hádisot asé de. Cúru gorí diyé né mor báiyain? Islam loiyóre de asé ducmoni gorá, Ruáinggar nosolottú baade nosol uggúattu areggúat farai motto cúru gorí diyé né? Foónne faida? Endilla Yurupor mazé giyé de femili femili. Ítarar beriyain de, ítarar beçain dóre hondilla zilloti, hondilla beizzoti gorédde, hondilla maredde. Beçittú zikka mone hoó ikka zar, fúañti mone hoó ikka zar goi, beçaiye matiyé no farer. Razi robbote giyói eçe kanun mutabek mati no fare. Razi robbote burai gorér, honikka matiyé no fare. Endilla ekkán zagar mazé fal di di, fal di di. CIC re hoó, fólanare hoó, dosonare hoó, ofisot hoó, buzái buzái, hañdi hañdi, hoó, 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 Yurup Amerika zaibolla, Ruáingga ziín ahol bar, ahol ola, Ruáingga de asé, kessú kessú fonná foijjó de asé, nojuwan ókkol asó, tuáñra Yurup Amerika zaibolla soódde, hondilla mehénnot goródde, habos lekí lekí zanódde duniyaire Yurup Amerika zaibolla, íinor faida dekónne? Duniya yíanottú honikka tái no faribá. Zodi abadul abad kiyamot aiyé fán zodi no morita, yá uggúa hotá accíl. Aziya no hailla, hailla no foóru zagói foribó duniya yíanottú. Toi tuáñrar hon hálot óibo? Dekódde no né Ruáinggar nosol Yurup Amerika foóñiccé de íine ki ki gorédde? Beçiye beçaré baijjar. Zíye zar mone hoó tar fúañti zar goi. Ar hodún de asé, ki nam hoó de, halaiya taráre loiyóre de asé, Afrikar hábci ókkol loi loiyóre de asé, TikTok banar, mozar mozar de asé hotá ókkol hoór, bahade de asé Islamor uldha uldha hotá ókkol boyan der, dhoilla bodhoilla goríyore félin banar, gana banar, dhoilla bodhoilla gorér. Endilla aró añárar fúañijja ókkol ziín Yurup Amerika giyé de asé, ítarattú hálot fusár loiddé no né? Ziín Ruáinggar nosolor maiyafuain asé, cótor mazé noóite hoóde ezzon aijjó foroda bútore asé de. Ar gún de asé Yurup Amerikar kafer ókkol, kaferor maiyafuain ódde endilla beforoda, endilla becorom ham ókkol no gorér, ziín niki añárar Ruáinggar nosol Yurup Amerikar mazé ehón dhoóñror maiyafuain íin gorér. Kintu hóbor zanadde no né, dahádde no né, keén keén gorédde añárar Ruáinggar nosole. Etolla hoitó saidde, ó mor Ruáingga zati, ze Ruáinggar maa bóinaindóre foóila sátor mazé Arkanot táite bele odde taraiye sane no deké. Aziya e Ruáingga Bangladec kemot onor baade óite honó burai hamor mazé Ruáinggar maiyafuain nái de nái. Yurup Amerikar kuna kuna foóñiccé goi. Tétolla mor báiyain, Yurup Amerika za bon gorí, beggún ettefak ettehát óiyoré, ziín de asé Ruáinggar ek camic ek camic maistor ókkol, sara sara hora hora maistor ókkol ziín niki gaon utar Yurup Amerika zaiyóre de asé kaferor decóre torki goríbolla, nizor laifóre de asé pawarful banaibólla, fárot sárat gorí zindigi goríbolla, lendi zindigi goríbolla ziín Yurup Amerika zaibolla kucíc gorór, ó mor Ruáingga bái. Toi odin kiyamotor din hoói no faro homan. Añára gura accílam, añárattú ahol no, añára Yurup Amerika zaiyóre añára iman hára félaiyi, yían de asé Allar hañsé sual gorí no faro homan zanai didde. Buijjó né? Te hétolla nizor imanoré, nizor zatoré, nizor zator maiyafuaindóre basaibólla Arkanoré azad goró. Mog bagiye hondilla hoilla gorí zulum gorér de ín, Arkan Rohingya Salvation Army ye time to time tuáñráre zanai der. Statement lekí, ín fúnodde no né, ín 100-or mazé 100 sóiyi. Hétolla Mog bagir mazé ká aziya añára endilla gairot sára Ruáingga ké boni faijjí, bonni. Mog bagir mazé de asé aijja mastor óite, thuor óite, beggún de asé ekkuare fúañti góliyoré Ruáinggare mari farer. Añárar Ruáingga ziín niki saf moloi asé, saf mastor asé, iín de asé eçé lal samarar fúñde fúñde duñri duñri sóori gorí gorí zindigi félai der. Ín ká zani farer. Endilla gairot sára koum kén añára boni giyí goi. Hétolla añárar maa boinaindor izzotoré, añárar Ruáinggar hókkoré lagedde óite gile Arkanor zobinot beggún zai, Arkan Rohingya Salvation Army ye ziín gorér ítarar fúañti mili mehénnot gorí, Mog koumoré duñrai, Mog bagiré duñrai, añárar Arkanoré añára azad gorí. Noóite ar honó rasta nái. Ótti tiyé de asé, raitta gúnza biccí diyóre théngoré uor mikká gorí gúnza, asman foribó buli hoiyóre. Yíaiyó de asé ICC, ICJ kuúrottu de asé, Ruáinggar hók foribó, kisbani loiyóre de asé, Arkanor mazé zaiyum yíanor acá félai dógoi. Fotúr mazé ekkán gurá mikká leká diyé diya. ARSA r fotúr mazé ekkán gurá mikká leká diyé. Fotú yían honnán? Yíantu de asé 10 nombor part, 11 nombor part, Arkan Rohingya Salvation Army de asé military power, ARSA r. Dhoilla bodhoilla onorá deikkó, duwá bidiyó niyalaiyé eke eke. Te iínoré sai baade Mog bagir de asé foranor mazé sisiri dóijje. Koumoré ki hoibó no hoibó, honó surot nái. Kiyólla yar age accíl de ki Mog bagir power. Yá dekér de ki duniyar fura koum óite, fura decót óite, beggúne dekér de ki ARSA r power dekér. Te yíanor mazé de asé, Maxima News or mazé de asé, Feme Nang zibá Mog bagir leader asé. Toi íte de asé boyan dedde ere hoódde, ARSA is not a high caliber army. Motolob, ARSA hoóde íba mani full power ola army noó, motolob. Hone hoódde, zibá Feme Nang asé, íte de asé Maximar mazé áñce fán goríyoré, ekkán gorí, mani giya goródde, hekarot goródde, kintu ítar dore, ítar foranottú mani foran nili zaitó sar. ARSA r powerful ola bidiyó ín dekíyoré. Toi yíanor mazé to mani uitará sual goijjé interview r mazé. Hoóde ARSA hoóde íba de asé powerful ola, mani ari accá bre óiye de endilla de asé uggúa powerful ola army noó. Edin power dekí baade yó. Toi yían hoiyóre de asé ki dilo de, koumoré, public oré buz dilo de. Toi hár dua goijjó, bout zone bout dhoilla lekér. Endilla de asé, eçé aró kessú fotó ókkol duñrodde dahá zar. Toi hone sóbut ín niyala diyé hone óibo. Rohingyar community Europe or mazé zaiyóre de asé ham goródde. Ítara de asé Facebook or mazé, Twitter or mazé page ókkol banaiyé Rohingyar nam di di. Toi kessú de asé emergency food and education for Rohingya refugee, endilla ar kessú de asé help to Rohingya refugee, endilla dhoilla bodhoilla nam ókkol ziín ziín di diyóre de asé, Rohingyalla community banaiyé. Toi ítara de asé hodún hodún thiañ dine mace hamade, ínot de asé dollar thiañ hamade, ínot de asé leis odde fotó loiyóre hone tulí diyé de dahá zar eçé group or mazé. Toi iín eriya Rohingyar, Europe, America zaiyóre Rohingya community lla hañder rañder lekáfora gorér, faida iín ode eri ítarattú na. Buijjó né? Toi dollar thiañ ókkol fa en eriyo, viewer beci óile. Hár bawojudiyo Rohingyalla mater, Rohingyalla ham gorér. Ziyán dilottú gorér né naki nizolla gorér né naki Allar waste gorér yían uore Allaye zane. Bawojudiyo eçé sóge dahá zar hísabe hoói felaiddo. Toi goloti óile maf gorí diyo, ulda sida hotá hoibolla no sai né. Toi eddúr niya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.